Sorry. Ang balasa nga, wala natanggal ang bunot. Yan naman. Gago ka! Espetacular, sorriso dessa princesa é de impressionar. Quando arrasto ela pra tretar, Literal, gini, yung beb nga one pop lang não yung beb mo. chama as amigas, só ela dá conta. Pra 3 ela senta, mais 3 ela mama. Então eu, tu, nós bota nela. O bonde chegou, as predadores de perereca. Sapeca, pepeca, divide essa tcheca. Vai sentar com forças pros meninos da favela. Então eu, tu, nós bota nela. O bonde chegou, as predadores de perereca. Sapeca, pepeca, divide essa tcheca. Vai sentar com forças pros meninos da favela. Então Ano ba? Ito isa. Gago ka kay! Hindi napatay ko. Man, likod man. Patay isa. Isa pa na kaya, ito, ito na Patay kaya. dalawa. Maya tumpag po. Ano, mami, mapanin tayo. Patay tatlo. Yan, Patay dalawa. ang bahala sa'yo. Pagtaban tayo. Patay apat. Boss, unroll boss. Patay 5. Putang ina, ubos. Ina mo. Anong gago? Hindi. Bawal yan? Hindi. nós bota nela. Wala mo. Onde chegou, as predadores de Saan yung banda? perereca. Sapeca, pepeca, divide essa tcheca. Vai sentar com força Where? meninos da favela. Saan banda yan namin? Sa simbahan. Ayaw, sinter pala. Ah, sige. Princesa Isa pa. é de impressionar. Ano ba? Ako to, blue para. Gago. Não chama as amigas, só ela dá conta. Pra 3 ela senta, mais 3 ela mama. Então Iko nang nakaread ka. nós Patay isa. bota nela. Patay dalawa. Onde chegou, as predadores de perereca. Sapeca, Putang ina, ubos kayo ba? Paro, ayun o, apat o, tatlo. Jump shot. Gago, ubos, par. Kita ko to. Ilang buhay, par? Par.